Hi, dam maw Kim? Dam mah. Nang na min bang, na minpi tawh maw, na nu le na pa min tawh na khua hong gen ve. Ka minpi ahih leh Luai Sian Kim in ah, ka pa min Pa Mang, tua ciang ka nu min Nu Kim, tua ciang ka khua pen Vangteh. Oh, tua leh Malaysia piang maw nang? Ha. Oh, tua leh tu laitak maw, nang Zomi Lengthe ah maw, kua siamsa pen? Nun Hai le Huai Sen. Pasal lakah e? David Kim. Oh, wow. Tua leh nang a khat nang a ding a kua lamen? Nun Hai ai kei leh Huai Sen. Khat teitei hi leh. Huai Sen. Oh, tua leh nang maw, amau i lasaknate tung pan maw, amau i awte pan maw, nang na lak theih khawng om hia? Siam na sak phadeuh. Nun Hai pen opera lam ah, deng a zong a kisin lai zan ah siam mah. Oh, nang tuate tung pan a ngai ngai in ah, nang a ding a la maw? Ha. Tua leh nang na gol ciang e, amau dan khawng na ut hia, la siam a ut suak maw, kei leh music, piano khawng bek tumtum ding maw cih dan? Nang mailam ah bang gimna nei? Kei hi leh mailam ah piano tum siam ning leh lasak siam ni a ni a kigawm. Tua leh na nu le na pa a ding a bang e leh nang bang khawng hihsak nuam na gol ciang? Khen a amau huh zel ding a gim ciang ti dah. Tua leh nang i na hobby bang, na om muan ciang a na hih na hobby? Piano tum le lasak mah. Oh, thupi lua cei keu ka. Tu nang kum bangzah pha ta? Kum 9. Oh, wow. Naupang lai mahmah. Hong hanciam o maw. Mailam ah Lengthe khawng a om lai leh na gol ciang na pa dia leh? Lengthe a om leh na kidemna tua dan a om leh na pa dia? Thei lo. Pa thei. Pa o maw. Lungdam ei na hun nong piak.